When the sun sets down and the moon grows full, the monsters come out and play. Bring me the blood of the werewolf. Transformed into a monster with a taste for human flesh. Sata vuotta on kulunut viimeisestä kohtaamisestamme ihmissusi. Sata vuotta olen hautunut sinne kostoa ihmissusi. Mutta tänä yönä minä joon veresi ja sinusta tulee orjani ihmissusi. Dracula. Frankenstein! Muumio! The Mummy! Tuokaa minulle ihmissuuden veri! Bring me the blood of the werewolf! Bring me the blood of the werewolf. See the classic monsters clash in an unbelievable orgy of gore and terror. Bring me the blood of the werewolf, coming soon.